Так, в прямом эфире. Ассаламу алейкум. Вежарий, сийсара цхьа видео яра ас выложить йина. Цхьа кавказеций, цхьа нохчий, нохчий бац, цхьа гӀазкхий, цига дов даьлла иштта цхьа долуш. И мичахь ду хаьий, хӀун ду хаьий аьлла. ТӀаккха сийсарехь соьга цхьана накъосто, вай цхьана подписчико, ша тӀаьхьаваьлла цунна расследование йина, цуьнан фамилия тӀехь, цӀе, фамилия, и мичахь ду хаам бийра сийсарехь. ТӀаккха тахана Ӏуьйранна ас сайн вовзаш волу цхьана накъосте ала аьлла, цо ша тӀаьхьавер ву, и стаг лохур ву аьлла, аьлла цо. Ма-дарра дийцича, Питерехь хилла ду бах и, Сенная площадь бохуш цхьана меттехь хуьлуш ву бах и кӀант. И Мухьаммад ву и, хьадийцарехь. ТӀаккха сийсара хаийтинчо, хаам бинчо, юха тахана кхин а цхьана накъосто телефон туьйхира цига Питерера. Иза шаьш долчу Питерера ву и, шен накъостий лулахо ву и аьлла. Цо а бах, иштта Мухьаммад ву бах, шиммо цу шимма и кӀант гӀалгӀа ву бах. Ну, цхьаммо аьлларг, хӀокху видео тӀехь хӀара хилларг цхьа кхо шо хьалха хилла ду бах. Ва алейкум ассалам, дӀаарицлаш, цхьа кхо шо хьалха хилла ду бах хӀокху видео тӀехь дерг. ТӀаккха хьадийцарехь, цу хенахь и нах хьакарийна, цаьрца къасто дезарг къаста а дина, дӀадирзина хӀума ду, но и цу гӀазкхаша юха цхьа чукхоьссина аьлла бах кхин. ТӀаккха единственное, вукхара бохург, и цуьнан круг общения чӀогӀа дика яц аьлла бахара, цуьнан ца хаьа суна, круг общения дика йоцу, бакъдерг дийцича, вайн видео чохь а гира, иштта хӀума ду. Хьовсур ду-кх ас сайна оцу накъостий шен телефон яккха аьлла, тӀаккха хьовсур ду-кх вай. В общем, Питерехь ду бах и, Сенная площадь бохуш ю, я Сенный рынок ю, цигахь оцу юххехь ду бах кхин, Дала аьтто бойла шун. Дикий Хас, ва алейкум ассалам. ФСК, ассаламу алейкум. Иса, ва алейкум ассалам. Или ФЦК яра и. Так, Саид, Швейцарланд, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Саид. Лучший из лучших, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, лучший из лучших. Шишани 95, ва алейкум ассалам, брат Иса. Дела реза хуьлда. Так, Владимир Жириновский, осто, крыла дагдар дац доккхум. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Так, Милорд 095, Дала сий дойла, Иса. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Так, Каран, Аллах реза хуьлда шуна. Амин. Дела реза массарна хуьлда. Маг-магазин дика хан ю, хилла цу чохь йолу дукха хан ю. Аха. Саид Швейцарланд, алхьамдулиллах, дика ду и дӀадирзина долуш. Дела дукха. Так, Шишани 95. Это провокация, Иса, скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты, и дукха просто. Иза-м ду бакъдерг дийцича, Саид, ала-м дац. Так, Амир Чадаев, ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам, Амир. Бек, Беккер, Дела реза хуьлда, брат. Дела реза массарна хуьлда. Так, Беркат, Беркат, 121212, ассаламу алейкум, Иса, Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда. Ваша, Дела реза хуьлда, массеран а бойла Дала аьтто. Харун Тачиев, ассаламу алейкум, Иса, ва алейкум ассалам, Харун. Умар Абуев, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Тамерлан Гайсумов, Иса, могушалла муха ю, Дала мукъалахь дика ю, Тамерлан, Дела реза хуьлда. Руслан Адмиралов, ассаламу алейкум бохург хир ду и ас, ва алейкум ассалам. Адук Селимов, ассаламу алейкум из Казахстана, ва алейкум ассалам. Мне отключиться надо, я зашёл просто буквально на пару минут, чтобы это сказать, это самое. Так, Беслан Хушпаров, Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда, Беслан. Лучший из лучших, Аллах реза хуьлда. Лучший из лучших пишет, Аллах реза хуьлда. Массарна хуьлда. Хила дехьархо Панкисский, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, Иса, Аллах реза хуьлда шуна. Массарна хуьлда, Дела реза хуьлда, ва алейкум ассалам. Так, Владимир Жириновский, я в Питере сейчас, Азтяг дӀайоккхун, так, дӀайоккхун, дӀайоккхунцун. Азтяг дӀайоккхунцун, ладно, суна. Я цун номер схьахууш, Иса. Сайн хаа ма хиъна. Я здесь, я это решу. Так, драйвер 1361. Ассаламу алейкум, маьрша, могуша хила шу. Ва алейкум ассалам. Дела реза хуьлда. Шишани 95, брат, хьан могушалла муха ю? Дела реза хуьлда, гӀоле ю, Дела реза хуьлда, ваша. К 242 ККХХХ. Ассаламу алейкум, братан, Дала аьтто бойла. Ва алейкум ассалам, ваша. Так, Милорд 095. Это видео гуляет по инету, да? Давно уже, говорит, гуляет. Real Name, так, ассаламу алейкум из Польши. Ва алейкум ассалам, ваша. Так, Саид Амин Загаев, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ле, ле. Юлил хьалуш, хаза йитмясун. ТМГЛД 63, Дала Ӏалаш войла, Дела реза хуьлда, ваша. Саша Ванкович, ассаламу алейкум, Иса, брат, эцу вайнех кӀентан девнах хӀун хилар хьайна йиттина те, чӀогӀа дагахь кхетта суна и дӀатеттина. Эцу хуур ду-кх вайн, хьовсур ду-кх вай. Так, нохчо, нохчо, эх, я опоздал, никто не опоздал. Так, Shine 95, брат, видимо, ты всё ещё на работе. Ещё, да. Так, на работе. Саид Бат, ассаламу алейкум, Хасаев Мовсарах лаьцна хӀума дуй. Ва алейкум ассалам, Саид. Делахь Хасаев Мовсарах лаьцна пока кхин приятно, но вайша ма яц бакъдерг дийцича. Хуур ду-кх вайн, будем надеяться. Так, ФЦК, Иса, Дала сий дойла, Дела реза хуьлда, ваша. Простой чечен, ассаламу алейкум, Иса, и паспорт сурт долуш хилла йолу и вариант, и Шелковского дӀавоьллина ву. Хаьа суна, ас сийсара видео яккха ма яккхара, ваша, Шелковского дӀавоьллина ву баьхьара. Так, Ахмат Сила, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Ахмат Сила. Так. Михаил Власов, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ауховский канал, салам, маршал с Ауха, Айса. Ва алейкум ассалам, Аухе. Вай вежаршка ФЦК, Айса, Дела реза хуьлда. Массарна хуьлда вайн Дела реза. Магомед Индарби, что сказать? Не знаю, что сказать. Имя, фамилия, Аргунер, салам, маршал ду, хӀун хилира цу видеох, Айса. Делера маршал хуьлда, Аргуне. Пока лоьхуш ду-кх вай, Питерехь хилла боху. Руслан Белый, повтори, Иса, мы пропустили. Питерехь хилла боху, и Сенной площадехь хилла боху иза. Цигахь вайна гӀостий. Цхьа кхо шо хьалха хилла ду боху, вроде бы хьадийцарехь, цхьа къаста а дина дӀадирзина а ду боху, хуур ду-кх вайна хӀинца. Непосредственно оцу кӀентан телефон лаха аьлла-кх аса сайна. Так, Владимир Жириновский, Иса, сан ваша, со гӀалгӀа, хьо, хьан ваша ву, Дела реза хуьлда, ваша. Ну, и Владимир Жириновский аьлла, бӀаьрга Ӏа ца веза, и нах оцу название чу, ник чу яьллина. Так, ФЦК, вай хӀун деза, вай хӀун деза, так. Хуур ду-кх вайн, подождём немного. Абдул ТСДСБ. Так, хӀара ша ерг еш вале, аравалур вац хьо кху чуьра. Валлахь. Дела ду. Так, салам. Рустам Идрисов, ассаламу алейкум, Айса, ва алейкум ассалам. Так, Дала аьтто бойла, пайдехьа лела шу. Дела реза хуьлда, Рустам. Нохчо гуно, Айса, от нас тоже маршал, Делера маршал хуьлда, Лара Т, найти и уничтожить. Ужас. Так, Ризван Паршоев, ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам, Ризван. Бека Азиев, ассаламу алейкум, Айса, ва алейкум ассалам, Бека. Так, Джамлайл Абубакаров, ва алейкум ассалам, пишет. Так, Нохчо, Нохчо, ассаламу алейкум, кратко уточни, де Айса мастела, некъа вар со собар дац са дет. Питерехь хилла боху, и Сенной площадехь хилла боху, и кӀант вайнех ву боху, гӀалгӀа ву боху, цхьа кхо шо хьалха хилла боху иза. Хьадийцарехь, йо, и нах кара а бина, къаста а дина дӀадерзина ду боху, но хӀинца цхьамма чукхоьссина ю боху юханехь. Хуур ду-кх, оцу кӀентан шен номер лаха аьлла аса. Бека Азиев, муха ву Айса, дика ву, Бека, Дела реза хуьлда. Зубайр Бачаев, Дела реза хуьлда, массарна а хуьлда вайн Зубайр. Заму 95, ассаламу алейкум, хӀун видео ю аша юьйцург? Делахь хӀинца видео йийца бакъдерг дийцича. Дог ца догӀу, юха хьожур хьо. Ва алейкум ассалам, Заму 95. Руслан Задунайский, а что случилось, ребята? Ну, прошлое видео посмотрите, наверное. Мама Акама, салам, маршал от Магаева. Делера маршал хуьлда Магаевга. Лечи Мовлатов, нашли его? Ну, можно сказать, что нашли. Ресойл, Рикойл, дог цӀена адам. Реза хуьлда. Контора РФ. Иза цхьаъ хир ду, Контора РФ, уьш муьлш бу те, лайки ставят. Так, Горец 95. Айса, продолжай работать в таком духе, так как честный народ с тобой. Дела реза хуьлда, Горец 95. Будем все продолжать вместе её. Так, К 242, какая пишет эти лайки. Так, ФЦК, да видео вышло 3 месяца назад, на видео зима. Говорят, года три назад даже это было снято. Абу Тайр, салам алейкум, Иса маршалла. Ва алейкум ассалам, Абу Тайр. Делера маршал хуьлда. Михаил Власов, что там за тема? Иса, что вы хотели сказать, что я пропустил? В общем, видео посмотреть чуть раньше. Так, Шишань 95, брат, домой ваха кечам бе хьай. Хьоьца мел Ӏийча кӀорда ца до. Дела реза хуьлда ша. Домой ваха кечам бе вай. Так, Маг-магазин, хьайна мел бохуш ву хьо, салам даррош, саламаш даррош. Мел хуьлу салам, салам Ӏа эцча. Или кху тӀаккха. Север 2018, салам, маршалла ду шуьга, махкой. Делера маршалла хуьлда Северу. Так, Детки Шоу Хаммер. Или Тётки Шоу Хаммер. Иса, Аллах реза хуьлда, брат. Дела реза массарна хуьлда. Руслан Хамидов и ведар оцу русских. ДӀа ма гӀари, по крайней мере, видео тӀехь кхидӀа гӀолар ца хаьа. Я мусульманин, так, Иса, хьо сема волуш хазахета суна, Дела реза хуьлда, Дела реза массарна хуьлда. Так, Нохчий Ичкерия, Иса, эц видео тӀехь хилла волу кхо гӀазкхи наказать вийр вуй, есть какие-нибудь новости? Уьш или уже бина, или в любом случае цхьаъ тӀекхочур волуш хьал ду-кх вай. Хуур ду вайн, пока что вайн цигахь. Дирзам бохуш дуьйцуш-м ду и, хуур ду вайн. Саид Бат, иншааллах. Так, Джамлай Абубакаров, Дала дукха вахийла, Дела реза хуьлда, Джамлай. Аслан Коршун, Иса, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аслан, говорят, это случай в Питере на рынке стройка, не знаю, насколько правдиво это. Ну вот, говорят, это на Сенной площади. Так, было. Так, Гугли Гуглевич, Аллах реза хуьлда за благие дела. Массарна хуьлда. Так, точку поставь, мама Акама. Салам, маршал от Магаева. Я уже принял Магаева, доккха салам, маршал ду Мамадин. Смерть предателям. Ассаламу алейкум, Иса, тхо диц. Малыш, Ирландия на связи. О, Ирландия. Так, хьастагӀа соьга номер елла яздинарг ма ву хьо вуй, цхьа Ирландия цхьанна. На, оцу номер ю-кх со дӀаяздина. Дела реза хуьлда. Ва алейкум ассалам, Ирландия. Так, Зама 95, хӀун видео ю и? Юха посмотри прежнее видео, сейчас рассказывать об этом долго. Та это видео, где русский нацик вызвал нашего на дуэль. Так, ДДН Генуевский. Ассаламу алейкум, Иса. Ва алейкум ассалам. Хьо гича хазахета суна. Дела реза хуьлда. Так, Расул Нахчоев. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Расул. Так, Юсуф Бай. Иса, коротко е видео кхосса, хала дацахь цунах лаьцна. Ну, цхьа результат хила ма хиллехь, ас йийр ю шуна. Норильск, Кавказ, салам из Норильска, ва алейкум ассалам, Норильску, так, ФЦК, Владимир Жириновский, иди на митинг. Нохчо чеченский, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Нохчо, так, Джамлай Абубакаров, адам доцчул, любой хӀуманах тера ву-кх Жириновский. Мадина АТС, ма вала ара, со дӀаваха веза хӀинца. Так, Руслан Хамидов, Дала аьтту бойла, брат. Дела реза хуьлда, Руслан. Ислам Гучигов, Иса, ты сам сейчас в Грозном? Да, Ислам, я в Грозном. Мадина АТС, арахь шийла ю, арахь шийла ю, это точно. Мухаммед Али, Иса, Москва долчу хӀуманна хьан хаийта, брат, Аллаху акбар. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, хоуьйтур ду. Сулейман Тарамов, ассаламу алейкум, брат, ва алейкум ассалам, Сулейман. Беслан Актемиров, ассаламу алейкум, Иса, фамилия мишта ю цуьнан? Беслан, и вайне хилча халахетта Ӏаш ву, фамилия хаьа суна цуьнан, ца лаьара суна яккха. Зачем? Давайте уточним, хӀун ду, мила ду. Ас йо, иштта цхьа сайн связи болчаьрга эр ду, чухула фамилиш йий цхьа. Нахана однофамильчина товр дац, халахетар ду царна. ФЦК, Дала сий дойла, Иса, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Ферма 3, Алла аьтту бойла, Дела реза хуьлда. Массеран а бойла. Тимур Гуля 95, Иса, брат, Дала сий дойла. Дела реза хуьлда, Тимур. Тони Монтана, салам алейкум, Хасавюрта. Ва алейкум ассалам, Хасавюрту. Шишань 95, вежи, Иса уставший, он всё ещё на работе, дайте ему чуть передышку. Суна гӀезон оле. На 2 минуты зашёл, чтобы это сказать, чем видео делать. Так, Абрек Абу Мансур, Иса, вай лаьцна болу вежаршках салам ду хьоьга. О, Абрек Абу Мансур, Делера маршалла хуьлда, Дала диканца цӀа дерзадойла шу, Дала сихонца цӀа дерзадойла шу. Так, ФЦК, нет давности, мы будем делать своё видео. Хорошо, Шишани Грозный, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Шишани. Так, Ислам Хатуев, Иса, Дала дукха вахийла, Дела реза хуьлда, Ислам. тот самый Ислам Хатуев, наш, мой товарищ. Так, Волчья долина. Ассаламу алейкум, Иса. Ва алейкум ассалам, Волчья долина. Так, Мехри Верес. Иса, Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда хьуна. Нохчо, нохчо, Дела реза хуьлда, видео ца яьккхина, ошибка йина цара. Ну да. Нохчо чеченский, ва алейкум ассалам, пишет. Так, Нижало нохчо, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Нижало, может быть, Нихало ала гӀерташ варий те? Так, Маг-магазин, Иса, хьо мила ву представитель? Так, хьо мила ву представить ве хьо? Ха. По работе я директор департамента внешних связей Министерства нацполитики Чеченской Республики. По работе. Так, в свободное от работы время занимаюсь, чем я только не занимаюсь, в общем. Так, ФЦК, Ев, ничего не отменяется, будет и должен быть видео с продолжением. Так, Спец 95. Ассаламу алейкум, ма дика ду и Москва, ду моьттуш, дӀасакхуьссуш лоьхуш Ӏаш дара хьуна вай. Так, ва алейкум ассалам, Спец 95, Питерехь хилла баккхий. Нашиды красивые, Алла реза хуьлда, массарна а хуьлда, Алла реза. Брат 95 ставит лайки, Дела реза хуьлда. Нохчо Гуно, Иса, нас много, тебя не отпустят, так что уходи по-английски. Дела реза хуьлда. Так, кхуьур вацара те? Я вот до последнего дочитаю, сразу отключусь. Так, Зорро Эвич, отлично, Иса, так. Руслан Магомедов, ассаламу алейкум, Дубовскийр. Ва алейкум ассалам, Дубовскойр. Контора РФ, нохчо ву, брат. Никам чу йо, ассаламу алейкум, Иса. Ва алейкум ассалам. Смерть предателям. И кӀант Варшавехь ву, цунна цӀе Исмаил ю, иза бывший боксер ву, хӀинца конченый наркоман ву, цуьнгахь номер хир яц. Так, соьгам точно Питерехь ву аьлла шуна, ваша. Простой чечен, доккха собар долуш ву хьо. Собар бакъдерг дийцича, баш доккха дац дам. Шишани Грозный, ва алейкум ассалам, пишет. Так, Маг-магазин, Нохчийчохь Ӏаш вуй хьо? Так, ву со Нохчийчохь Ӏаш ву, Дала мукъ лахь. Так, Юсуп Мусаев, Дела реза хуьлда, массарна а хуьлда, Юсуп. Аслан Коршун, ты был на Новом Ковчеге? Как идёт там работа? Я вот реально последний раз там был в середине июля. Сейчас, насколько мне говорили, что на холодное время закрыли. Иногда ходят туда, иногда работают, но не так, как раньше. Холодно всё-таки. Вот то, что и мне объяснили. Так, Анзор говорит, ассаламу алейкум, ваша, ва алейкум ассалам, Анзор, Маг-магазин, со Китайхь ву. О, Китайхь ву. Вот, это интересно, это интересно. Китайхь кхин нах бу суна бовзуш, Дала аьтту бойла шу. ТТ, ассаламу алейкум, Иса, дай Аллах тебе терпение в этом деле. Ва алейкум ассалам, ТТ. Ильяс Одинокий салам поставил, смайлик. Так, Ахмад Мамаев, Ахмад Мамаев, Иса, марша вогӀийла, Делера маршалла хуьлда, Ахмад. Скорпион, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Скорпион. ПЦК, Борза Борзаев, где онлайн? Так, Султан, онлайн мичахь ю боху хьоьга. Так, Марина, Марина, Иса, хьо санна дог цӀена балхара нах цхьадолу хир дацара, Делахь. Баш иштта дика вац со. Так, нохчо чеченский, мила кӀант ву аша вуьйцург? О, это щас долго рассказывать. Видео хьажа дика хир дара. Так, Лена Рено, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Элита Тайсуму, Иса, Дела реза хуьлда, Элита. Так, Абрек Абу Мансур, молодец, ву, Иса, Дала сий дойла. Так, массо а агӀор тхуна накъосталла. Дела реза хуьлда, Абу Мансур. Дела реза хуьлда. Дела, сан баш догара аьттонаш бац, сан накъостий. Шу долчохь, тем более, ну, цхьа наггахь аьтту болуш меттиг яла-м йолу. Дела реза хуьлда шуна, Дала диканца дерзадойла. Скорпион, алхьамдулиллах, дика ду, тӀаьхьа кхиъна уьш мичара бу. Делахь ду, простой чечен, на днях цара извиняться деш гур ду вайна. Дала мукъ лахь. Чечня свободная. На канале у Латашова несколько подонков из Оренбурга оскорбляли имя Аллаха и говорили: «Я ничего не боюсь». Неужели в Оренбурге нет чеченцев, найти их? Так, и интересно ду. Надо посмотреть. Хьовсур ду вай. Так, соьга и хӀолцунах комментарий язъе хӀокхунна видеон, комментарий язъе, соьга ссылка яйтийша, хьовсур ду вай. Руслан Магомедов, так, лайк. ставит, Дела реза хуьлда, держись, старайся. Так, опять Ахматов. Хьо вацахьара йиш яцара. Дела реза хуьлда, со вацахь кхиниг хир вара. Контора РФ, Алла реза хуьлда, Иса, массарна хуьлда. Так, Иса Терлоев смайлики прислал. Так, Вей Мейден. От ингуша респект, Дала аьтту боккха хуьлда. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Так, Ламбек Азаров, ассаламу алейкум, брат Иса, ва алейкум ассалам, Ламбек. Руслан Брахим, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Руслан. Алик Орстхо. Иса, ассаламу алейкум, марша вогӀийла, хӀу халда могуш Ӏай, брат, Дала Ӏалаш войла. Ва алейкум ассалам, Алик, Дела реза хуьлда, дика дохкуш ду Дала мукъ лахь. Альберт Шижков. Так, и нохчий хилла или нет? И нохчий ца хилла, гӀалгӀа хилла бах, и кӀант, ну, хьовсур ду вай, проверим. Проверим, посмотрю. Алло, я это да, я в прямом эфире, я чуть позже перезвоню, ладно? Хорошо, сейчас я перезвоню. Так. Так, Садыков Мухаммад, хьо Ӏедал боьлхало ма ву, Ӏийса, хӀу дай гӀор, горхит беш и хӀу Дала мукъ лахь. Мухаммад, хьовсур ду Дала мукъ лахь. Шах Шахмат. Так, ассаламу алейкум, брат, Ӏийса, муха ву хьо? Тахана-м хаза самукъане гуш ву. Дела реза хуьлда, ва алейкум ассалам. Дика ву, гӀоле ву Дала мукъ лахь. Ильяс Нохчо, Дела реза хуьлда, Ильяс. Так, видео склад 95. Салам алейкум всем братьям. Ва алейкум ассалам, видео склад. Так, ОРНН. Абираг боккха болх бу, Дала аьтту бойла. Ас беш бац и болх, боккха белахь а, муха белахь а, дукха нах бу и беш берг. Ас ма алийша, дукха дахарш. Ас со вац шуна, шорта нах бу шуна цу хӀуманна сагатдеш. Так, Белый Загар, Загал. Да, лайки ставит, баркалла. Али Бачаев, ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам, Дела реза хуьлда, массарна хуьлда вай. У меня сейчас зарядка сядет на телефоне. Так. Марьям Дамбаева, амин. Так, Аслан Коршун, народ действует только в данный момент в Волгограде. Так, Малси, я только зашёл, что-то идёт. Это начало надо. Мадина, АТС, конца не будет, Иса, резко отключись. ФЦК, Рамзан подарил чеченскому юниону Мерседес, Дела реза хуьлда цунна. Амин, амин. Дела, ой, молодец, и кӀант. Апти Болотханов, ассаламу алейкум, из Крыма, брат Иса. Ва алейкум ассалам, Апти. Так, К242, лайк поставил. Салам, маршал ду, маршал хила суьйм. Так, Иса Исаев, ассаламу алейкум, Алла реза хуьлда хьуна. Ва алейкум ассалам, Иса. Так, ответьте, что там по поводу видео, я только зашёл, Малси. По поводу видео ищем, это, говорят, было в Питере, ищем людей. Рамзан Грозный, ассаламу алейкум, Иса, Дала аьтту бойла. Ва алейкум ассалам, Рамзан Грозный, Дела реза хуьлда, ФЦК, Иса, если ты закроешь канал Вайнах, я буду тебя искать. Иса, если ты закроешь канал Вайнах, я тебя буду искать. Зачем? Что случилось? Что я такого сделал, что меня искать надо? Малси. Так, Саид Цакаев. Иса, как всегда, на позитиве. Ну, стараюсь. Так, Борх, Борх. Ассаламу алейкум, хаза Ӏаш ду шу, машаалла. Ва алейкум ассалам, ваша. Маг магазин, хьо вовзийта мила ву хьо? Так, со Хаджмурадов Ӏийса ву. Кхин хӀун дина вийца вас? Так, так. Юнус Адамов, ассаламу алейкум, махкой Ӏийса, Дала аьтту бойла массо а хӀуманна тӀехь. Ва алейкум ассалам, Юнус, Дела реза хуьлда. ХӀена, со это самое, ара ца валахь, соьга ца еш лу шуна уже шаьш. ФЦК, Ӏийса, Дала собар лойла, массарна а лойла, Дела реза хуьлда. Баду Музаев, так, ассаламу алейкум, Ӏийса, Аллах Дала аьтту бойла хьан, Дала бекхам бойла хьуна диканца, Дела реза хуьлда, массарна, массеран а бойла Дала аьтту. Анзор Горец, ассаламу алейкум, Ӏийса, Чита на связи, ва алейкум ассалам, Чита, вежарий, Дала аьтту бойла шу. Так, хӀун хилла оцу Москва движениях? Москва муьлханиг ю ца хаьа суна движение, Питере цхьа движение яра вай юьйцуш. Маша Иванова, спасибо тебе, Иса. Спасибо вам тоже. Зинудин Зидан, ассаламу алейкум, Иса. Ва алейкум ассалам. Так, Амак 95 КамАЗ, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Так, Апти Болтхан, ассаламу алейкум, брат Иса из Крыма. Апти, ас уже хьаийцар салам. Так. Ой, я придумал, я лучше встану. Так. Ассалам, так, Ислам Тимир Султанов, ассаламу алейкум, Иса, хӀун хуьлу эцу случаях. В общем, Питере хилла бай, ищем. Так, Руслан Магомедов, собар лойла хьуна Дала, Дела реза хуьлда. Ева Ахмадова, Иса, побольше такого здорового оптимизма, ты делаешь очень нужное дело, Дала дукха войла. Дела реза хуьлда, Ева, Дела реза хуьлда. Так, простой чечен Руслан, это было в Питере. Нохчий Борз, ассаламу алейкум. Так, что с этим видео, кентиг, кто знает? Нохчий Борз, Питере хилла бах, лоьхуш ду. Нохчий-чеченский кӀентий хӀокху чохь санна гӀовш кхетта. Цхьаьна ла дезар вай, хезон а дуьйцург, Дала мукъалахь бӀаьстенна гӀур ма ду вай. Любой желающий чен аьлла, объявить йина сбор дӀагӀур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Садыков Мухаммад, все ставим лайки. Вот хорошая идея. Так, Руслан Брахим, до последнего дочитаю, бо не получается явно. Сейчас зарядка сядет, и всё тогда. Уф, так, Адам Хумиев, ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам. Так, Зураб Ахзаев, Иса, ассаламу алейкум. Оцу ахь гайтинчу роликах кхин йисте йиллирий и цхьа кӀантана гӀазкхий коча бахана бохучух. Зураб, как раз и дуьйцуш вара-кх со, Питере хилла ба, и кӀант лоьхуш ду. Фри блогер, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, фри блогер. Так, если я сейчас не отключусь, у меня сядет зарядка. Так, не хотелось бы, чтобы зарядка садилась, я дальше не могу уже читать. Бехк ма бил. Так, Айса, утренний намаз в кабинете будет похоже. Так. Так, так, так. Али, лея мел дукха, Али, лея мел дукха комментариев. У меня вообще в принципе нет возможности всё это дочитать. ДӀадолу, если говоришь, реально, со Ӏуьйранна вер вац. Дела реза хуьлда шуна, Ӏадика йойла. Так.